Hayi mani, wandikhwaza utheni? Yini? Nkosana, Nkosana uMawonde upha kuye erumini uyopha. Ngoku? Upha ngamandla. Kwenzeka ntoni? Tata. Kwenzeka ntoni tata? Ungaphi nkosikazi? Mawande, Mawande kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Igazi. Kwenzeka ntoni? Esiyohlamba sowakhohlela igazi. Ingaka. Yazi into endiyithethileyo, ndifuna undifumanele igazi u-O. Uyandiva? Heyi, ndizakubhatala imtywenka yemali eninzi. This I cannot do, kumkanikazi. Ndiyaxolisa. Ke nguluyona meko. Likhona inyawo lemfene eliqhubekayo apha. Phezu kokuba ubukhosi bethu bungekho kuthi majwarha, njengoba niyazi. Ngoku ndifuna ke sihlale phantsi ke sixovule le nyewe yalo mfana ungaphilanga ugulayo. Hey tata, mhlawumbi yintoni ekubangela ucinga into yoba inento erhuqisa umrhaji kule nto yonke? Ewe, Mdika. Uba nikhumbula kakuhle majwarha, ubukhosi bethu bumkile. Esifuna bubuyile. Uzomele uhambe uyofuna ukutya, uyofunela umntakwenu. Bakhona nogada tata bokwenza ukutya. Wathi, uyayibona uba imeko injani? Asikwazi kuthemba mntu. Hamba. Khona ingxaki tata. Akho ngxaki. Ndiyakuxelela ndithi hamba. Kulala nyana. Uzoba right here? Ithethe ukuthi ke ngoku neli sithi liphilile nalo lizawulala ngantetyana yinye. Njalo kaloku tata. Kutheni le nto singakwazi ukulinda? Kutheni singakwazi ukulinda? Silinde ubukhosi buze busichazele into yoba kwenzeka ntoni na. Kutheni ninjena apha ekhaya? Mfokabawo, ukhangeleka njengomntu anento ayaziyo kodwa ongafuniyo ukuyithetha. Unyanisile mntase. Thini na le nto? Unyanisile mntase. Ilapho ngqo. Kanti makaliphume litsole Ewe, silive. Ayivele. Kuba ngantoni sifuna ubukhosi bethu thina bubuyele kuthi. Xelele tata. Azali. Ilapho sikhoyo. Mani xa sithathe ephuma nele meeting, masambeni kodwa. Hayi. Hayi bhuti, ah bhuti subaleka. Hayi, Bhuti. hayi, mfo. Bhuti. Sisipeshali segazi ke eli. Kumkani, silifumene igazi lonyana wakho. Noko ungathoba izibilini ngoku. Okay. Yonke into irayithi? Oya. Siyabuya. Doc. Kumkani. Ndlovukazi. Gobicholo. Gobicholo. Nizandilinda apha. Kumtyholo, kumkani, asambe. Landela. Asambe. Mamela. Ndifuna sihambe siye kwesinye isibhedlele. Ndifuna ulungisa imoto, iToyota. Kulungile kumkani. Kumkani, ndingabuza ukuba siya kwesiphi isibhedlele? Kwesinye isibhedlele apho ndingasiwa khona, apho bengesimkonda khona. Khona impendulo endizifunayo. Kulungile kumkani. Asambe. So, ubani uthi nyumkani, kumkani, kumkani. Kanti uyazazi wena lonke elo xesha uthetha yonke loo nto. Ndisisibhanxa kuba ucinga uba andizuyazi. So ucinga into yokuba andizuyazi uba ngeli xesha uthi kum hayi ndingamphi umntwana igazi, uyamazi ukuba ayingomntwana wegazi lo. Uthetha ngantoni na? Ndithetha ngomgqakhwe lo ufaka apha ekhaya. Bendithi ndikhusela ubukhosi, bendithi ndikhusela isihlalo sakho. Cela undikholelwe. Kubani? Kubani loo nto? Kubani? Bongekho nje. Bongekho nje ubuneza nayo lo nyalo lenzileyo. Bongekho hakho, bongekho nanye into obungenzela. Kubo bonke abantu onenze kutshaba lwam. Unomsebenzi wokuba nethethele phezulu. Ngaphezu kwabo bonke amanyala abawenzile, amanyala amanyundululu. Unomsebenzi. Wena into ekhathazayo into yokuba abantu bangasiva. Ungcolisa ukhukho lwasekhaya. Ukhukho lomtshato lwasekhaya. Embalini yalapha ekhaya. Ayikaze yenzeka le nto. Kungena ubuhlanti bukabawo ngasemva. Ngubani kanti? Ngubani? Oh. Stop. Oh, Masha. Yini Masha? Yini izihlwele zabo wethu? Yini iminyanya yako wethu? Afika ndithini kobawo? Yini manyanga kuthi? Yini izihlwele zakowethu? Oh. Oh. Yo. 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 Wenza ntoni apha? Yho, undothusile. Bendisabuyisa okukutya ekhitshini. Plate esagcwele kukutya engachukunyiswanga. Mhlekazi, namhlanje ukumkani uzive engenamdla wakutya. Asingukumkani wam endimaziyo lo. Nokuba lixesha lemfazwe uyatya. Ngaba yintoni ingxaki? Hayi ke mna, ndingumncedisi nje apha. Ndiyayazi into oyiyo, Zoliswa. Mhlekazi, ndizothobela imithetho apha, andizanga kuzokubuza mibuzo. Makhululeka. Ufuna ntoni apha? Abantu xa benokubona unyuka usehla apha bazawuthini? Ukumkani uba unofika ulapha uzawuthini? Moya phantsi. Kumkani ubhizi xovula lo mba kaMakwande kunye nogqirha. Ewe. Wena unento yokulibala into yoba ndinamehlo kulo lonke elimiweyo. Sibabalo. Please, Sibabalo, khawuhambe. Utyiwa yintoni? Okanye uyoyika umbuzo wam olandelayo ukuba uMakwande noWande ngabantwana bam. Yintoni? Hayi mama, ayisikho mana uphilanga wena unangqondo tyhini. Jonga, mamela ubuzo wokugqibela. Makulinge undinika umva wesandla. Uyandixelela okanye awundixeleli ndizawuyazi loo nto.